Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Bayanu tahrimil ghibati bil qalbi. Puta nyang keunoe, keunoe lah. Ka. I'lam anna su'adh dhanni haramun mislu su'il qauli. Fakama yahrumu alaika an tuhaddisa ghairaka bilisanika bimasawil ghairi, falaisa laka an tuhaddisa nafsaka. Wa tusi'ud dhanna, wa tusi'ad dhanna bi akhika. Bermula ini itu penjelasan hareuem meuupat deungon até. Ketahui olehmu akan bahwa sungguh brok dan itu haram. Mislu su'il qauli, umpama brok perkataan. Jadi brok dan saban lagée brok perkataan. Ci peurayek su cutu. Fakama yahrumu alaika an tuhaddisa ghairaka bilisanika bimasawil ghairi, falaisa laka an tuhaddisa nafsaka. Maka sebagaimana barang haram di atas engkau, oleh bahwa engkau bicarakan akan selain engkau dengan lidah engkau dengan segala kejahatan orang lain, maka tidak boleh bagi engkau oleh bahwa engkau bicarakan akan diri engkau, dan engkau buruk akan sangka dengan saudara engkau. Maka sebagaimana barang haram di atas engkau oleh bahwa engkau peugah haba akan laén gata. Ngon peue tapeugah? Ngon lidah gata. Putra tapeugah bimasawil ghairi, dengan segala kejahatan ureuëng laén. Maka tidak boleh bagi engkau oleh bahwa gata peugah haba akan diri gata dan gata peubrok akan sangkaan dengan saudara gata. Sebagaimana hareuem tapeugah keujahatan gob bak ureuëng laén, nyang keumeunan hareuem tapeugah keujahatan gob bak diri geutanyoe. Lagée hareuem tatahdis ureuëng laén deungon lidah geutanyoe, meunan kheueh hareuem tatahdis diri geutanyoe dan tapeubrok sangka teuhadab saudara geutanyoe. Lagée hareuem tapeugah bak gob keujahatan gob, nyan keumeunan hareuem tapeugah bak droe teuh. Tapeugah bak droe teuh, yaitu tapeugah bak droe teuh deungon cara tasangka brok. Tadan brok keu gob nyan sama deungon tapeugah brok gob bak diri geutanyoe. Muphom, eh? Walastu a'ni bihi illa aqdal qalbi wa hukmahu ala ghairihi bisu. Dan tidak adalah aku itu aku maksud dengannya sangkaan, melainkan ketetapan hati dan hukumnya hati di atas lainnya seseorang dengan kejahatan. Jadi, peugah lé Al-Ghazali, hana lôn maksud dengannya sangkaan, melainkan brok, peue kheun, melainkan keutetapan até dan putusan até geutanyoe di ateueh ureuëng laén deungon keujahatan. Nyan yue kheun deungon dan Zan peue kheun zan brôk. Ya, atau ya kheun deungon zan. Jadi, nyang dimaksud deungon sangkaan inoe, aqdul qalbi wa hukmuh, keutetapan até dan putusan até geutanyoe. Nyan zan brôk, keutetapan até geutanyoe brôk di ateueh ureuëng laén. Diputuskan lé até geutanyoe brôk teuhadap ureuëng laén. Nyan kheun zan brôk. Na teujadi. Nyoe mupat ngon até. Ya? Mupat ngon até. Meunyoe mupat ngon babah peue tapeugah-peugah keujahatan gob. Nyoe mupat ngon até, nyoe mupat ngon babah tapeugah sesuatu nyang dibenci lé gob, tapeugah bak gob. Meunyoe mupat ngon até, tapeugah sesuatu nyang benci lé gob, bak soe tapeugah, bak droe teuh. Nah. Teuta-eu ureuëng ija lam até teuh pulan, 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 pulan. Nyan mupat ngon até. Jadi beda jih tu, nyang berdosa ngon han berdosa. Nyang berdosa yaitu aqdul qalbi wa hukmuh. Ya, keutetapan até tu. Teuta-eu ureuëng ceumeucue ban deuh jih, ikheun lam até, "Alah hai pancuri." Lam até teuh. Ya? Nyan ghibah bil qalbi. Ha? Hukmuhu putusan. Dihukum lé até teuh, ya, ditetapkan lé até teuh dan dihukum lé até teuh. Ala ghairih bisu. Ho dihukum, ho ditetapkan di ateueh lainnya dengan kejahatan. Fa ammal khawatiru wa hadisun nafsi fahuwa ma'fuwin anhu. Maka adapun bermula segala goresan dan kata hati, maka niscaya bermula dianya goresan dan kata hati itu dimaafkan daripadanya. Bali syakku fihi ma'fuwin anhu. Bahkan bermula ragu pula itu dimaafkan daripadanya ragu. Goresan até, ya. Lintasan nyang na di dalam até teuh. Atau hadisun nafsi. Ya, até geutanyoe berbicara. Bicara até. Hana akad dan hana hukum, nyan dimaafkan. Bahkan bèk laan tapeugah goresan. Nyoe duek keuraguan dan dimaafkan, apalagi lintasan até dan hadisun nafsi. Jadi hana akad inan. Hana aqdul qalbi, hana akad dan hana hukum. Ya. Teutangieng ureuëng tingat gobnyan yai poh ureuëng nyang ka geuceumeucue lewat aju meunan. Hana hukum lé até pancuri, ya. Yai poh ureuëng nyang gobnyan pancuri, ya. Ya, meunan. Sekedar terlintas lam até nyan hana peue-peue. Oke kan? Khawatir dan hadisun nafsi nyan saban. Syok 50-50. Ya. Nyoe jih ceumeucue ureuëng peue kon. Nyoe jih nyan pancuri peue kon. Nyan hana peue-peue. Ceung jak latet. Pancuri jih ureueng, atra teulintah hana pat tailak. Karena na taeu jih ureueng idrop, teuh taeu jih tingat aju keu jih pancuri nyan, hana pat tailak. Nyan guresa até. Hadisun nafsi. Tingat ya idrop ureueng jih, teuh taeu hi hana hi jih pancuri. Nyoe teuma jih ceumeucue. Peue nyoe jih ceumeucue peue kon. Nyan gohlom masalah. Geudam geuhuköm lé até teuh nyan pancuri, ha, nyan ka ghibah bil qalbi. Ya, nah. Nyan atra nyan aqdul qalbi. Ya, maksudnya, nyang keu aqdul qalbi wa hukmuh. Hana tateupeue pasti si pulan nyan peubuet buet jahat. Geutanyoe tanggap jih peubuet jahat. Ya. Nyan geutanyoe tabrok dan keu jih. Ya, sangkaan brok geutanyoe keu jih. Ya. Inoe tateupeue jih peubuet-buet brok. Até geutanyoe ditetapkan jih seulaku tukang peubuet brok nyan. Nyan ghibah bil qalbi. Pancuri kheun keu jih lé até teuh. Nyan hana beda ngon takheun ngon lidah pancuri. Ya, nah. Beda jih sagai, meunyoe kaul tapeugah bak gob. Meunyoe dan aqdul qalbi bunoe, nyan bak droe teuh tapeugah. Brok dan beutôi. Ya, geutanyoe hana tateupeue pasti keu gob. Tadan jih pancuri. Takalon hana, tateupeue hana. Tadan jih pancuri, nyan brok dan. Jih pancuri. Ya. Até taeu jih, itetapkan lé até teuh, jih pancuri. Tateupeue ureueng jih na jimeucue. Nyan mupat ngon até. Peue nyoe jih pancuri, peue kon. Brat até geutanyoe keu jih pancuri, bukti hana, sapeue hana. Nyan sangkaan brok. Cuba? Ha. Hana. Dan nyan kan ka rajeh, ka kuat. Dan ka 80. 80, 80-20 atau 75-20, 25. Nyan dan. Nyan cok hana kheun dan lah. Gimana? Diputuskan lé até teuh. Diputuskan lé até teuh, divonis lé até teuh, masawi atau divonis lé até geutanyoe sôk di ateueh sidroe-droe ureueng. Nah, nyan aqdun atau huköm. Meunyoe goresan, hadisun nafsi, nyan hana huköm. Hana meuhuköm, hana meuvonis. Nyan goresan tadi. Nyan hana berlaku huköm jih. Ya, hana berlaku salah satu daripada huköm. Walaupun berkaitan dengan iktikad, atas nama goresan atau hadisun nafsi, nyan hana masalah. Tapi meunyoe bak iktikad, meunyoe cok teuh, nyan bermasalah. Nyang penting kan semua meulintah lam até geutanyoe, Allah Taala pulan. Sekedar lewat meunan, hana taikuti lé. Nyan khatir kheun, atau hadisun nafsi, hana masalah. Nah. Meunyoe ragu teuh, peue nyoe Allah Taala pulan, peue kon, nyan ka bermasalah. Meunyoe inoe terlintas kejahatan di ateueh sidroe ureuëng, hana tahuköm bahwa orang itu melakukan kejahatan tersebut. Ya. Nyan khatir dan hadisun nafsi nyan ma'fuin anhu, mantong dimaafkan. Ya, nah. Jadi, mupat ngon até ngon zan brok pat beda. Ya? Brok zan. Nyoe brok zan tasangka keu gob. Tasangka keu gob, sementara geutanyoe hana bukti. Ya. Atau memutuskan satu kejahatan terhadap ureuëng laén tanpa bukti, tanpa takalon ngon mata, tanpa tadeungoe deungon geulinyueng. Ya. Hana landasan jih. Cuman kheun até geutanyoe kuat, ya, keu jih. Nyan kheun zan brok. Brok sangka geutanyoe keu gob. Meunyoe mupat kiban, mupat ngon até. Pertama, nyang keuupat ilée kan atra nyang tasangka lé geutanyoe keunan ipeubuet. Atra nyang ikheun lé até, atra nyang iputuskan lé até keunan ipeubuet. Meunyoe até geutanyoe diputuskan jih hana ipeubuet, nyan saban lagée ureuëng meusulet, meusulet bak geumupat. Pertama, haba nyan dibencikan oleh saheb. Nyang keudua, atra nyang geutanyoe peugah nyan hana sesuai deungon wakée, sulet dan upat. Ya. Jadi, atra nyang ditetapkan lé até geutanyoe, keujahatan nyang ditetapkan lé até geutanyoe terhadap sidroe-droe ureuëng, memang na ipeubuet keujahatan nyan. Nyang geukheun upat deungon até. Jadi, atra nyang geutanyoe sangka. Tanyoe tasangka keu gob brok. Nyan meunyoe sangkaan geutanyoe iteupeue lé gob nyan, sakét até peue han. Teuleupah wakée atawa hana wakée. Tasangka nyang cok péng geutanyoe si A. Sangkaan geutanyoe nyan trok bak geulinyueng jih, beungéh peue han. Eh? Beungéh. Berarti tamong lam kategori upat. Jadi, brok zan, sangkaan brok teuhadap ureuëng laén, itamong dalam kategori upat. Meuupat geutanyoe nyan sulet. Lagée tapeugah atra nyang hana keu ureuëng. Di teupeue beungéh. Upat nyoe, nyan sulet lam dia tu. Nyoe sangkaan brok geutanyoe keu si A. Ya. Tanggap, ya, 80% ikheun lé até geutanyoe si A nyang cok péng geutanyoe, nyang ban tazan keu jih. Trok bak geulinyueng jih nyan, beungéh buhan. Ya, atra nyang geutanyoe sangka nyan, andai trok bak jih. Beungéh. Berarti upat. Tamong lam kategori upat. Jadi, brok dan brok sangka adalah upat. Brok sangka, peue makna brok sangka? Menyangka kepada ureuëng laén tanpa bukti, menyangka kejahatan terhadap ureuëng laén tanpa bukti. Nyan brok sangka. Brok sangka nyan nyoe upat, upat. Pakon upat? Sabab meunyoe atra nyang geutanyoe sangka nyan jiteupeue lé sahé, beungéh. Mau pang até. Ya. Kiban? Ya. Maka tidak boleh bagi engkau oleh bahwa engkau tahdis akan diri engkau. Ya. Dan bahwa engkau berburuk akan sangka dengan saudara engkau. Nyan meunyoe tahdis nafsaka nyan bil masawi, bi masawil ghair, nyan tidak boleh. Tatahdis bak droe teuh, ya, deungon keujahatan ureuëng laén. Nyan tahdis nafsaka saban lagée tatahdis ghairaka bilisaneh. Ya. Na beda tahdis nafsaka deungon tusi'ud dhanna, tusi'ad dhanna. Meunyoe tahdis nafsaka nyan mantong umum. Boleh jadi nyang tahdis nyang tapeugah bak droe geutanyoe nyan atra nyang gét, atra nyang hana gét. Boleh jadi nyang tatahdis nyan droe keudroe teuh. Ya? Ya. Hei, tatahdis bak droe, tapeugah bak droe teuh. Pengkaim, ya. Hai peue hana kaim teuma. Hai sit sabe na. Ya? Ya, nyan kon tatahdis droe keudroe, ya. Hai tapeugah haba sidroe teuh. Latih didih tapeugah haba sidroe teuh. Deungon tapeubuet, deungon taceumeucah, ya, deungon tapeugah teuh. Karena tapeugah haba sidroe nyan tahdis nafsaka. Jadi, atra nyang tatahdis nyan, boleh jadi, peue kheun menyangkut ngon gob, boleh jadi menyangkut ngon droe teuh. Atra nyang menyangkut ngon gob, boleh jadi gét, boleh jadi brok. Nah. Wa tusi'ad dhanna, nyang ka khusus, isa'ah dhan bi akhika, yaitu tapeubrok sangka geutanyoe terhadap saudara geutanyoe. Jadi, meunyoe tahdis nafsaka bi masawil ghairi, nyan sama dengan isa'ah dhan, brok dhan. Hanjeuet lé geutanyoe tapeugah bak droe teuh keujahatan ureuëng laén. Hanjeuet di ateueh geutanyoe, ya, tapeubrok dhan geutanyoe keupada ureuëng laén. Ka. Walakin al-manhi anhu ayyudhanna. Dan akan tetapi, bermula yang dilarangkan daripadanya itu bahwa disangkakan. Jadi, meunyoe khatir, jiwa, hadisun nafsi, bahkan syak pun dimaafkan. Nyang geularang peue cit, nyang geularang yaitu ayyudhanna, bahwa dizankan akan sesuatu yang buruk. Peue makna dzan? Wa dzannu ibaratun amma tarkunu ilaihin nafsu wa yamilu ilaihil qalbu. Dan bermula sangkaan itu ibarat daripada barang yang bersandar kepadanya jiwa, kepadanya barang oleh jiwa dan condrong kepadanya barang oleh hati. Nyang teuboh makna droe sapeue. Rakana ngon mala, ya, saban makna condrong, ya. Nah, ngat beda makna droe sapeue. Dan bermula sangkaan itu ibarat daripada barang yang bersandar kepadanya barang oleh jiwa dan condong kepadanya barang oleh hati. Ya. Jadi, maksud dengan dzan, yaitu sesuatu yang dicondrongi oleh jiwa geutanyoe. Ya? Condrong jiwa geutanyoe kepada sesuatu nyan dzan geutanyoe. Bersandar jiwa geutanyoe kepada sesuatu nyan dzan. Antara na ngon hana, jiwa geutanyoe condrong keu na. Antara na ngon hana, jiwa geutanyoe imeusadeue bak na. Nyan dzan geutanyoe. Meunyoe khatir bunoe, nyan hana mel. Hana sandaran jiwa geutanyoe. Jiwa geutanyoe hana bersandar keunan. Kalbu geutanyoe hana mel keunan. Cuman sekedar lewat lam até geutanyoe. Ya, nyan goresan. Meunyoe syak, 50-50. Ke kiri tidak bersandar, ke kanan pun tidak bersandar. Di tengah-tengah. Ya, ke kiri tidak condrong, ke kanan pun tidak. Ya, dan condrong kepada salah satu. Ya, sesuatu yang dicondrongi oleh jiwa geutanyoe nyan kheun madnun. Ya, kan? Atra yang dicondrongi oleh jiwa geutanyoe, ya, nyan madnun. Jadi buet geutanyoe nyan adalah dzan. Mailul qalbi atau rukunun nafsi nyan dzan. Ya. Faqad qala Allahu ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh dzanni, inna ba'dadh dzanni ismun." Maka sungguh berfirmanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wahai orang-orang yang beriman, ijtanibu, jauhi olehmu akan kebanyakan daripada dzan. Inna ba'dadh dzanni ismun, sesungguhnya sebahagian sangkaan itu dosa." Jadi, geutanyoe dipeujeuôh lé Allah Taala dzan. Ya. Jauhi olehmu akan kebanyakan daripada dzan, karena sebahagian dzan itu adalah dosa. Nyang keudali bahwa na sangkaan geutanyoe nyang berdosa. Allah Taala neupeujeuôh, pakon neupeujeuôh? Karena sebahagian dzan nyan adalah berdosa. Ci kalon tafsir katsiran minadh dzanni kiban murid jih. Ijtanibu katsiran dzanna su'. Jadi, jauhi olehmu akan sangkaan brok terhadap ureuëng mukmin. Karena sebahagian daripada sangkaan nyan adalah berdosa. Wa sababu tahrimihi anna asraral qulubi la ya'lamuha illa allamul ghuyub. Peue sabab hareuem sangkaan? Dan bermula sebab hareuemnya sangkaan itu bahwa sungguh rahasia-rahasia hati itu tidak mengetahui akan yang rahasia kecuali oleh Allamul Ghuyub. Atra nyang na lam até geutanyoe, atra nyang isöm lé até geutanyoe, nyan hana soe teupeue seulaén daripada Allamul Ghuyub. Allah yang Maha Mengetahui dengan yang gaib-gaib. Falaisa laka an ta'taqida fi ghairika su'an. Maka tidak boleh bagi engkau oleh bahwa engkau iktikad pada selain engkau akan kejahatan. Illa idzan kasyafa laka bi ayanin. Kecuali apabila terbuka ianya kejahatan bagi engkau bi ayanin, dengan musyahadah, dengan terang-terangan. Ya. Nah, ayanin maknanya musyahadah. La yaqbalu ta'wila, yang tidak menerima ianya buka akan takwil. Jadi, lé tanyoe han jeuet taitikeuet brok keu gob, kecuali beuterbuka keujahatan nyan bak geutanyoe seucara trang-trangan, seucara musyahadah. Buka kiban, buka terbuka nyang hana menerima takwil, hana pat takwil. Meunyoe na pat takwil, han jeuet dikeuet brok lom keu gob. Nyang na lôn kalon bunoe, nyang tikui intang nyan jih. Ya. Ureuëng laén hana soe jak keunan sidroe. Nyang na jak keunan jih, trok keunan na itikui jih. Na icok mak nyan hana beuteupeue lom, pokok jih nyang tikui jih, sang jih cok. Ya, nyan han jeuet lom. Pakon? Karena tikui jih nyang bunoe mantong yaqbalu takwil. Kadang jih beuet ôn tincok trok keunan. Kon icok barang nyan. Ya. Jadi, kasyfu, ya, inkisaf nyang hana diteurimong takwil. Bila na terbuka sesuatu perkara kepada geutanyoe nyang lagée nyan, baru jeuet taitikeuet. Ya, baru jeuet tanggap keujahatan nyan adalah atra ureuëng laén. Meunyoe hana meunan, nyan han jeuet. Fa inda dzalika la yumkinuka illa an ta'taqida ma alimtahu wa syahadtahu. Maka ketika itu tidak mungkin akan engkau kecuali oleh bahwa engkau iktikad akan barang yang telah kamu ketahui akannya barang dan yang telah engkau lihat akannya barang. Nah, jadi até lagée nyan peue, nyang jeuet geutanyoe taitikeuet peue, atra nyang tateupeue dan atra nyang tangieng ngon mata ulée. Atra-atra nyang beutôi ilmu. Ya, sesuatu nyang hasil ilmu keu geutanyoe atau sesuatu nyang hasil penglihatan, na takalon ngon mata ulée. Pan teupeue kon si pulan jih peugah. Nyan hana kheun teupeue lom. Ya? Ya. Pan teupeue si pulan jih peugah. Beutôi man jih. Oh, nyan hom pokok jih lôn teupeue bak jih kheun. Nyan teupeue pura-pura. Ya, nyoe peue kheun alimtahu nyoe atra nyang geutanyoe yakini. Ya? Ya, baru jeuet taiktikad geutanyoe sesuatu terhadap laén, atra nyang tayakini dan atra nyang takalon. Ya, yakin nyan treuk na cara-cara laén nyang kon ngon takalon. Wa ma lam tusyahidhu bi ainika, dan bermula barang yang tidak engkau lihat akan barang dengan mata engkau, wa lam tasma'hu bi uzunika, dan tidak engkau dengar akannya barang dengan telinga engkau. Summa waqa'a fi qalbika, kemudian jatuhnya barang di dalam hati engkau. Fa innama syaitanu yulqihi ilaika, maka hanya saja bermula syaitan itu mencampak yang syaitan akan yang barang kepada engkau. Maka niscaya yanbaghi an tukadzibahu. Patutlah bahwa engkau dustakan akan yang syaitan. Fa innahu afsaqul fusaqi. Karena sesungguhnya syaitan itu afsaq, yang paling fasik daripada segala orang-orang fasik. Atra nyang hana takalon ngon mata, hana tadeungoe ngon geulinyueng. Kemudian jatuh atra nyan dalam até geutanyoe. Nyan phon ilée beutateupeue nyan nyang tukang tiek lam até geutanyoe adalah syaitan. Nyan atra itiek lé syaitan. Maka lé geutanyoe wajéb tatakzib syaitan. Ya, wajéb tadustakan syaitan. Ya. Tapeugah syaitan nyan sulet. Peue atra sulet jih, atra nyang itiek lam até geutanyoe. Peue atra atra itiek lam até geutanyoe? Atra nyang ikheun lé até teuh, sesuatu nyang ikheun lé até teuh tanpa tadeungoe ngon geulinyueng, tanpa takalon ngon mata teuh, nyan adalah ma yulqihi syaitan. Sesuatu yang dicampakkan oleh syaitan. Apapun yang dicampakkan oleh syaitan lam até geutanyoe, wajéb tatakzib. Wajéb tadustakan syaitan. Wajéb tapeugah sulet kah syaitan. Pakon? Karena syaitan nyan afsaqul fusaq. Ya, makhluk yang paling fasik adalah syaitan. Ya, yang paling fasik di antara yang fasik-fasik. Wa qad qala Allah Ta'ala, dan sungguh berfirmanlah Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin." Wahai orang-orang yang berimanlah mereka itu, jika datang akan kamu oleh orang fasik dengan sebuah berita, fatabayyanu, maka periksa olehmu bahwa engkau timpa akan satu kaum dengan kebodohan. Ya. Meunyoe diba beurita bak geutanyoe lé ureuëng fasek, nyan wajéb tatabayun, wajéb tapareksa. Keupeue tapareksa nyan? Supaya geutanyoe bék gara-gara keubodohan geutanyoe musibah gob. Bék tapeumusibah kaum deungon sabab keubodohan geutanyoe. Bék gara-gara geutanyoe meulanya gob. Ya, fatabayan. Pareksa. Nyan bak ureuëng fasek. Ureuëng fasek biasa. Seumayang na, lumpu na, mupat pih na. Peugah beurita bak geutanyoe. Hana jipatéh lé, tabayun ilée. Peue lom fasek syaitan. Dub ureuëng fasek. Na geuibadat tapi meujan-jan geupeubuet-buet fasek. Watée iba beurita lé ureuëng, geuyue tabayun. Apalagi nyang tiek beurita lam até geutanyoe nyan syaitan. Nah, maka wajéb tatakzib. Meunyoe syaitan nyang tukang peugah beurita geutanyoe, wajéb tatakzib. Pakriban tatakzib? Sulet kah syaitan. Kayak sang bak lôn nyang keungkeut. Meunyoe ureuëng fasek nyang ba beurita, wajéb tabayun. Pareksa lé. Ya, berarti watée trok beurita nyoe saboh-saboh beurita, nyan tidak memvonis. Ya, tidak memvonis ya, tidak memvonis tidak. Pareksa lé. Meunyoe jalan seulamat kiban. Trok beurita brok bak ureuëng, tahsin zan laju keu ureuëng nyan nyang ka teurisai. Ya, kan? Sang hana geupeugah nyan, titik intan. Ya. Nyan biasa ureuëng peugah lom. Ya. Ya, nyoe ureuëng peugah, ureuëng bereh that. Ya. Kiban sikap geutanyoe, no comment. Ya. Sambung. Fala yajuzu tasdiqu iblis. Maka tidak bolehlah membenarkan iblis. Hanjeuet tapeubeutôi iblis. Wa in kana samma mukhayyalatun tadullu ala fasadin wahtamala khilafuh, lam yajuz an tusaddiqa bih. Dan jika adalah di sana itu yang dikhayalkan, yaitu tunjuki ia di atas fasad. Ha, wahtamala khilafuh, dan ihtimallah sebaliknya, niscaya tidak boleh oleh bahwa engkau benarkan dengannya. Ya. Niscaya tidak bolehlah bahwa engkau benarkan dengannya iblis, ya. Ya. Meusti teukeudi atra ya itiak lam até teubunoe, até takalon na dali-dali. Ya. Na dali-dali keu nyoe meunan. Tapi na keumungkinan keu kon. Nyan han jeuet tatasdék. Dali keu nyoe na, tapi na keumungkinan keu kon. Nyan jeuet tatasdék atra nyang na lam até geutanyoe, ya itiek lé Iblih bunoe? Han jeuet. Pakon han jeuet? Li'annal fasiqa yutasawwaru ay yasduqa fi khabarih. Karena bahwa sungguh orang yang fasik itu ditasawurkan akan bahwa benar ianya orang yang fasik pada beritanya, pada khabarnya. Walakin la yajuzu laka an tusaddiqa bih. Akan tetapi tidak boleh bagi engkau oleh bahwa engkau benarkan dengannya orang fasik. Na dali keu nyoe, keumungkinan kon na, han jeuet, han jeuet tatasdék. Ya. Pakon? Karena ureuëng fasik boleh jadi haba jih beutôi. Ureuëng fasik boleh jadi haba jih beutôi. Iteurimong lé akal teuh, ditakul lé akal geutanyoe, diteurimong oleh logika geutanyoe bahwa na ureuëng fasik geupeugah haba beutôi. Antara haba ngon keujadian nyan cocok. Akan tetapi, Allah Taala neutham geutanyoe han jeuet tatasdék ureuëng fasik nyan. Han jeuet tatasdék ureuëng fasik. Kiban cit tabayun ilée. Ya. Mampu ureuëng fasik nyan sulet mandum bak hana sulet. Ya. Iteurimong lé logika geutanyoe, ureuëng fasik nyan na haba nyang ipeugah lé jih beutôi. Tetapi yang namanya fasik, berita dari ureuëng fasik tetap neupeurintah lé Allah, yaitu tabayun. Ya, pariksa, klarifikasi. Hatta inna manistankaha fawajada minhu raihatal khamar la yajuzu ay yuhadda. Sehingga bahwa sungguh siman yang mencium ia nyaman. Fawajada minhu, maka memperdapat ia nyaman daripadanya seseorang, raihatal khamar, akan bau khamar. La yajuz ay yuhadda, tidak boleh bahwa dihadkan akan dianya seseorang. Sidroe ureuëng geujak com bak babah gob. Watée geucom bak babah gob, meubhée arak. Nyan jeuet tahad ureuëng nyang meubhée arak bak babah nyan? Han jeuet. Ya? Ya, han jeuet had. Hai na jeuet arak. Ya, toh dali. Kalau kucom bak babah meubhée. Han jeuet. Id yuqalu, karena dikatakan orang, yumkinu ay yakuna qad tamadmada bil khamar. Ya. Karena dikatakan orang, mungkinlah bahwa adanya seseorang itu sungguh, ya, telah berkumur-kumur ia seseorang dengan arak. Ya, wa madjaha, dan meludah, ya, ianya seseorang akan dianya arak. Wa ma syarabaha, dan tidak minumnya seseorang akan dianya arak. Au humila alaihi qahran, atau dipaksakan. akannya seseorang di ateuehnya arak, ya, atau ditanggungkan akannya seseorang di ateuehnya arak, apa? Atau ditanggungkan akannya arak di ateuehnya seseorang qahran, secara paksa. Fa kullu dzalika la mahalata. Ya. Dilalatun muhtamilatun. Maka bermula tiap-tiap demikian, tidak boleh tidak, itu dilalah yang kemungkinan ianya dilalah. Fala yajuzu tasdiquha bil qalbi, maka tidak boleh membenarkannya dilalah dengan hati. Wa isa'atud dzanni bil muslim, dan berburuk sangka dengan orang Islam, biha, dengannya dilalah. Pakon hanjeuet geuhat ureuëng nyang tacôm bak babah jih mubée arak? Karena boleh jadi jih kumur-kumur tau. Lheueh kumur-kumur, irudah, hana ijép. Atau ipaksakan lé gob. Ya. Ipeuduek arak ya ateueh jih nyan secara paksa. Meunyoe secara paksa, hanjeuet teuh. Nyoe meuhan ka jieb arak, timbak, beutôi-beutôi timbak. Ijép teuh. Ya? Ya. Nyan makna humila ipaksa untuk jép. Ka ipeuduek ateueh. Ya? Ha, meunyoe ipeuduek ateueh, makna mubée bak babah. Ya? Ipaksa yue mé arak lé gob teuh. Ka mubée bak babah. Nyoe humila lé peue peue kheun ditanggungkan. Nah, akan dianya arak di ateuehnya seseorang secara paksa. Makna jih peue? Ipaksakan jép. Jadi boleh jadi ureuëng nyang mubée arak bak babah geuh nyan geukumur-kumur toe. Lheueh nyan geurudah hana geujép. Atau boleh jadi geuh nyan dipaksakan lé gob untuk jép arak. Memang dua-dua nyan ka hana keunong hat. Nya, nyang keujeuet hanjeuet cok hat. Dilalah bunoe kana. Ya, tetapi na ihtimal keu teubalek jih. Nah. Fa kullu dzalika la mahalata dilalatun muhtamilatun. Maka bermula tiap-tiap demikian. Tidak boleh tidak, itu dalil yang dilalah yang kemungkinan ianya dilalah. Ya, maka hanjeuetlah membenarkannya dilalah dengan até dan berburuk sangka dengan muslim dengan sebabnya dilalah. Nyan gara-gara na mubée arak bak babah jih. Jeuet geutanyoe tanggap jih ureuëng jieb arak. Hanjeuet.